La extrusora es adecuada para plástico del fusible como PVDF y es más adecuada para soldar membranas, tuberías y láminas de plástico. Encienda el interruptor de encendido de la caja de control de pantalla digital. Ajuste la temperatura. Encienda el interruptor de la pistola de aire caliente. Ajuste la temperatura a la posición 5. Calentamiento durante 5 a 3 minutos. Inserte la varilla de soldadura de plástico. Observar la función de la varilla de soldadura. Empezar a soldar. Todo el plástico restante debe vaciarse después del uso. Establezca la temperatura del aire caliente en 0. Apague el interruptor de la pistola de aire caliente. Establezca la temperatura del controlador en 0. Apague el interruptor de encendido de la caja de control de pantalla digital. Apague la energía.